Уӕ бон хорз! Ӕгас цу! Ӕрбад хистӕр! Куыд кӕсын, афтӕмӕй куырыхон суинаг лӕппутӕ стут. Уӕ ныййарджытӕн дзӕбӕхӕй байрӕзут. Баба хорз лӕгтӕ рауайӕд. Ӕрмӕст, мӕнмӕ гӕсгӕ иу хъуыддагӕй рӕдийут. Зӕгъут-ма мын, лӕппутӕ, уӕ хорзӕхӕй, адӕймагыл иу дзых ӕмӕ дыууӕ хъусы цӕмӕн ис? Ӕвӕццӕгӕн, Хуыцау адӕймагӕн дыууӕ хъусы уымӕн радта, цӕмӕй хъусгӕ фылдӕр кӕна, дзургӕ къаддӕр, уымӕй дӕр кӕм хъӕуы, уым. Сымах кӕрӕдзимӕ нӕ хъусут, алчидӕр архайы йӕхи ныхас размӕ тӕрыныл, афтӕмӕй кӕрӕдзи нӕ бамбардзыстут. Ӕгъдау та афтӕ домы, иу куы дзура, уӕд ӕм иннӕ хъуамӕ хъусгӕ кӕна. Стӕй дзырд куы фӕуа, уӕд иннӕмӕ байхъуса, стӕй ӕртыккагмӕ. Уый фӕстӕ скӕнын хъӕуы хатдзӕгтӕ ӕмӕ иу уынаффӕ рахӕссын хъӕуы. Разы стут мемӕ, мӕ хуртӕ? Емӕ уӕд хорзӕй баззайут, мӕ дзӕбӕх хъӕбултӕ.